Bhí me chotóí leis scéal a léamh níos túisce, Cinnín Óir agus na trí Bhéar, gur thocra me cúpla ceist de scríb síos go Babaí Béar. An sin, thug me cuire go Babaí Béar anseo chuna ceistan í sin ar agart. Díocht a bhúnt ar Orla gur míle mádas a cuire thuirt chum anseo inneo. Díos muiregat a Babaí Béar. Ina sé scéal a chud focla hain. Wel, tá an áhas ar go chuirtún cheistin, mar cloise na cholaghine taobh Cinnín Óir gon scéal seo. Bhín trúí ag cholaghine go Cinnín Óir, mar go mín si riocht amachchas a teach agus trí Bhéar in na dia. Ach fan go cloise tusa ced a hála in áíre. Dair mi se go mochair maidin, agus bhí má bhálog hir mo rím leis an ocras. Hannig me nuas sa staire, agus bhí bála breise gistanach. Bhí nette réiti ag mámachom. Ach, bhí se wádro he. Bhí fatram go nóhin mo hanga, mar sin. Thocrum a gaeilge a siúl. De se hort go nette fórú agus tilocras chur an hain. Ach, mo léan, nuair a tháinig muid ar ais. Bhín doras osclaí. Bhí duine cinnt hééis go leisteach sa teach an nguna sin. Agus bhí mo lete sa itsinneog ní ra bláise begó fácaí sa málín. Nis, mar a hiceá, bhí me an trí na chéile, mar sin, chu me steach sa siomra site, le síos ar mo chaid mo scéal agus bhí mo chaid briste freisin. Ní ra caid wáma briste, ní ra caid iad a briste, mo chaid a bhí briste. Chríáil dad a dhéisiún sinach, anú bhí cín sér, mar sin thocra me gáil suas a cholas a leaba. Mo scéal mar bhí me chód trí na chéile, bhí me cuinas bhí bhí drocha dhearm. Nuair a chu me suas a staire, anú nach ra duine cinn tiste mo leaba sa. Well, risí nós a staire agus scuab sí léach mo léan bhíl sin lá ormsa, agus ní ra me si gearach míleháil ar a scéal, ach bhí si gratis ó a bhéting a rud a beceiste bechar orra. Agus bhfuil anad ar Cinnín Óir. Anú ní rána bamar ag an nám, bhí me gur a fáil amach cé héins, cefáir a síiste sa teach, agus cefáir is sí mullete sa, ach bhí si grati. Ach, tháinig si rá seachtain in na sin, bhí ciseánálinn le rudí bag a deasa agus chá sí leisceal. Agus bhhaim de agus tá me ámhór leochan an mhór go dó. Agus in níchan tú lete chola lá. Sin ceistítach is brálum sa lete. Tá se go blast agus bín cholána na dhé. Bín se anéis gamach a daibríon agus scoil gur víns lete i tamps ar maidin. Ach scátí sam rudí eile is brálum ifachaí mar hampla. Agus cé dhéise a chair? Well, chríáil dada mo chair a dhéisiú, ach anú ní cumbaná cuí ar sin a deisiú, agus bégan on cuire chuirtisteach go hiúnéire. Tháinig seisteach agus dhéise se mo chair agus óhíle go cair nuí tá na seam tá se go hálainn. Agus cin scéalinn is fearr leat hain? Sin ceistíachar. Léon nuama scéalainn sa chailech ranónas me gaile chola. Is brálum na fin scéalta tainn teánéirin. Ín sin si scéaltach an faoi na cúl agus faoi dhéarmad agus faoi ghráine, agus is brálum san scéal sin osí na déad na nóg. Ach, Chiaapin go ben scéal is sáirlam ná scéal faoi chochalín dearag, mar go mín si chomór le na mamó, agus chogríú le na mamó, is siúl agus ciseán brá rudí deas aici go bhamó. Nis scantraín amach tíre me, ach bín críocht deas leis i scéal sin. Caiimi sin mochta na stíireach ach gur míle mádas ach cuire thuirt chominn seo. Slán! Slán! Nach chuir sé sin ionintach gur a Babaí Béar in dhéanach léinge neamh.